Coronavirus no ta afectando solamente economia y negoshinan, pero e situacion social den cada hogar tambe. Tanto e adulto, pero tambe nos muchanan. Un di e factornan grandi cu ta hunga un rol ta stress. Stress pasobra cu nan no sa si nan ta wòrdu manda cas, por ehempel. Preocupacion, ban bisa si mayor tin cu traha, ken ta esun cu ta bay keda cu nan yu na cas, por ehempel. Of bo por pensa e excesividad di tanto informacion riba Covid 19. Bo por pensa tambe riba e stress cu awoki diripiente tur e cas ta yen di tur hende y por ta e mayornan of e cuidador no tin tempo pa nan mes. Anto ki ta pasa durante e situacion aki? Hopi biaha e tin e chens, e chens ta hopi grandi cu ora tin scol ta cera, por ehempel, tin vakantie of dianan di fiesta, cu e abuso di mucha tambe ta subi. Dus esey tambe por haci cu, por ehempel, diferente formanan di abuso por bin ariba, por ehempel e abuso fisico, cu por ehempel mayornan ta stress, nan no sa con pa deal cu e mucha, pasobra cora no, un di e reglanan ta pa bo keda paden, anto nan no sa con pa entretene e mucha paden, anto esey por causa cu e por hisa un stress y dal e mucha, por ehempel. Of bo por pensa riba mayornan tambe cu tin cu traha, pero nan no sa na ken pa laga nan yu. I nan tin ku hiba nan yu segun otro hende pa kuida nan i esei por hisa tambe e chèns di abuso seksual di mucha. E konsehonan di Fundashon Respetami semper ta válido. Konosé bo mes ora ku bo beis ta subi i no laga e situashonnan eskalá. E señalnan chikito nos ta haña, por ehèmpel, bo ta kuminsá wòrdu iritá dor di kono ku bo yu ta bin bisa bo, tur kos ta molestiá bo. Dus e ora ei bo sa kaba, bo ta den bo punto Oraño, dus ei ke men tuma tempu pa bo mes i laga otro hende tuma kuido pa bo den momento ei na kas. Òf tambe traha un schedule pa aliviá e trabou na kas. Hopi biaha esei tambe ta redusí e nivel di strès. I tambe abo komo mayor ta kis tambe ki ki ora di dia, sea mainta, atardi, ki ora bo ke pasa tempu ku bo yu, sea ta pa mei ora, 45 minüt hasi un aktividat kuné. I e ta duna e mucha un Un sentimento di calmo tambe y abo como mayor tambe. No lubida tambe, dus mayor no ta kere awendia no, dus mi yu ta bay ta na cas henter dia, sey ke men mi tin cu entretene 24 shete, esey no ta berdad. Con tal bo duna bo yu atencion y laga e mucha explora, hunga riba su mes, pasobra esey tambe ta bon pa su desaroyo, claro cu e supervision di su mayornan. Fundashon Respetami tambe ta kere ku ta importante pa mayornan konsientisá nan yunan riba e situashon ku ta reinando. Dependiendo e edat, hasi esaki pa e mucha por komprondé. Muchanan di kleuter kaba, di peuters kaba ta kuminsá komprondé sierto konan. Mi a wak ta tin hopi propaganda riba e parti Meneer Corona, dus esei kaba ta un video ku por stimulá e muchanan. Òf abo komo mayor mes por bisa e mucha, bo sa, Meneer Corona ta biba den bo man. Por fabor laba bo man pasobra meneer corona no hasi bo daño. Entonces splika e muchanan kiko ta pasando, nan ta komprondé. Djis splike nan e tal, bo a bisa nos ta yama nan talnan chikito pa nan por komprondé mihó. Por ehèmpel, meneer corona ta biba riba bo man, laba bo man konstantemente. Laba bo man ora bo sali for baño, laba bo man despues di hunga. Muchanan ta komprondé e parti einan. Aktualmente, Fundashon Respetami ta será pa públiko, pero semper bai por tuma kontakto via di e-mail respetami@saternet.aw òf fundashon.respeta.mi@gmail.com i lo kontestá tur e preguntanan nesesario. Pa e Arubiano, ami ta Farah Boekhout.